Marie L. and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Consuelo Abarrientos, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Frolan, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddie Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet, Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizel Sapanta, Edgar Gatus, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lian, Rodenel and Carlota Manlutak, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Prince and Michelle Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joey, and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Eric Dutch, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Edwin and Teresita Zaraza, Sunny and Grace Gaza, Virgie Mendoza, Agnes and Joel Santos, Uzi, Kari Santos, Brian Domingo, Leng and Biling Santos, Bernard and Richie, Alan and Arlene Pingul, Alan Jr., Jeremy, Aris, Ethan, Albert and Mariko Pingul, Tetsuya, Jomal, Sakura, Antonio and Janet Guanlao, Rubimar Santos, Rosita Lagman, Remedios Layug, Rudy Mariner, Serafin Garcia, Annalyn Nelson, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Maria Teresa Garcia, Roel Maglalang, Clarice De Leon. Birthday pu, Jean Mar Tristan Suwing, Andrade David, Prince Excel, Dondi Asuncion, Milagros Nulud, Miriam Jahara, Morhom Sar, Emiliana Taruk, Paterno Ocampo, Willie Guanlao, Virginia Gilaran, Roger Velasco, Rina Kayanan, Liza Nulud, Roel Maglalang, Analisa Angeles, Jana Doroteo, Rhea Lapiragiao, Liza Angeles, Jemry Miles Albason, Elena Endegado, Kember Endegado, Aurelio Sunglao. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Ring Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Sangrila Gilas, Franslin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Rinaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Raymar and Ralph Manlutak, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred, Abril, Aliana and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escoto, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica Princess, and Rodolfo Santos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Franz Aldrin, and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Vinas, Derek, Chris and Lisa Pineda, Marcelina, Deomar, Ivy Santos, Ashley Jinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Ruezo, Kevin Abarientos, Catherine Abarientos, Eliezer Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malvar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Hener Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Huico, Romeo and Roa Manlutak, Abreta, Mariel Laika and Ray Mar Manlutak, George and Marilyn Hinco, Maria Hiao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Ofelia Mendoza, Elmer, Cherry, Garrett and O'Neil Ocampo, Frances Joy Ocampo, Aaron Trinidad, Aaron John Ocampo, Ronnie Zapanta, Jennifer Daaca, Carl Swing, Andrea Katakutan, Princess Ortiz, Clara Garcia, Nika Mercado, Kyra Deirit, Antonio Luna, Arlene Manansala, Kenneth De Leon, Ray Josiel Buan, Laquindanum family, Candelario David, Niserata Kaugiran, Philip Yabut, Edward Payumo, Olivia Mejia, Eddie and Concha Malig, Jaylin Malig, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Jomar and Casey Sadi, Randall and Princess Williams, Baby Gilas, Jerwin and Joanna Regorosa, Micah Ponyo, Ched Alfonso, Jocelyn Heroso, Elmer Heroso, Ezekiel Manuyag, Leander Archer Rabano, Lito and Chona Manuyag, Carlos David, Fernan and Michelle David, Janet Genaco. Para king malagwang kapaldanan da ri Para king kapasalamatan da di Teresita Cuenco, Renato Cuenco, Gerald Cuenco, Rodrigo Cuenco, Wendy David, Feliciana Tubia. Para king malagwang kapaldanan da ri Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Canonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Ofstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Noki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Thelma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Bedrijo, Nanita Cangco, June Sarmiento, Evangeline Santos, Elian Arvin Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, John Ryle Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remio Serrano, Florentino Reyes Jr., Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenia Inco, Josie Inco, Brida Lansang, Heli Bocolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lusung, Sining Taruk, Leonardo Magtoto, Gabriel Lagonesi, Eda Beleti, Angelita Dabu, Alona Palo, Anthony Gosum, Jay Kauleng, Nina Ley Gonzalez, Rosario Gilas, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Clarissa David, Jotan Tengco, Ray David, Mary Jane Correa, Demetrio Sarmiento Jr., Kali Denise Lamera, Irie Kiambao, Ray Cortez, Leslie Pineda, and Aldrey Louis Pineda, Jasmine Gose, Concepcion David, Consolacion de la Rosa, Ligaya Manuyag. Para king kapaldanan da ring kaladua da di Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Albertini, Rosario, Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Nolasco, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenida, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Miguel, Pasencia, Cora, Enin, John King, Corazon, Jerry, Noring, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Ernesto, Pedro, Milagros, Catalina, Benjamin, Aurora, Cecilia, Loreto, Danilo, Hermoso, Joji, Tony Boy, Berta, Marivic, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio Carlos Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Ernesto, Alfonso, Felixberto, Eufronio, Nolasco Mendoza, Feliciano, Rosario, Miguel, Celso, Gordon, Willie, Ordora, George Torres, Nanita Cruz, Hilaria, Amelia, Magno, Perlito, Florita, Clemente, Maria, Rosita Ocampo, Jared, Alejandro, Orlando, Alejandro, Lourdes, Willie, Felino, Pasencia, Trinidad, Monico, Peter, Remedios, Lorna, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Salvador, Pablo, Helena, Bienvenido, Juanito David Senior, Ligaya David, Pedro and Leonida Ocampo, Ana May Mamaril, Nida Galang, Antonio Cortez Senior, Romeo Senior, Antonio Gosum. At kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Sablang lelangan ning Dios Amut Ari, kuli sakiut idalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Josafat, metung a obispu at martir. Ban kanita tune pin maging tang karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan ta la ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan, magumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katman me ing kekang Santa Iglesia king Espiritu a minye tetagan kang San Josafat, ban idaun ne ing kayang bie para king balayan na. Kapamilatan ding kayang panalangin, pasiknangan na sana ing Espiritu mu, ban kusang lub ming idaun ing kekeng bie para karing kapatad mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Mangmang la ring e makakilala king Dios. Akakit da ing mangayap a bage king yatu, dapot e re akakit ing mabie Dios. Pegaralan da la ring bage gewa ra, dapot e ra abalu itang karela linalang. Ding kikilalanan dang Dios a mamahala king yatu, ya ing api at angin, o ing bagyu, o ing mamagus a danum, o ring saslag king banua. Nung magagayuma la king leguan da reting gewa ra, lalu lang sukat abalu ing maygit ya ing linalang king sabla-sabla. Ing Ginung kakatas-katasan, ya ing pigmulan da reting sablang malagu, uling akikilala taya ing miglalang kapamilatan ning pamagumasid king meto sikluban at king malagung melalang. Mapalyaring e la lubus pamarsalanan, magkang mikapilit lang akilala re ing Dios, mu pin melili la king karelang pamanintun, king pamagaral da karing bage makapaligid karela. Binalang megayuma king leguan ning ikit da, angga king meniwala la king deti Dios la. Dapot ala lang asangkan nung bakit melili la. Nung agyu rang pagaralan ing atyu king yatu, bakit e re abalu ing Ginung linalang king sabla? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Ulitan taya pu. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Papasyag ning banuang melaparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging tutuki. Pakibat pu. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Alang amanung sasalita ra, misiwalang damdaman mu karela. Makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Pakibat pu. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, nung nanu ing milyari ketang panaun nang Noe, makanyan mu naman ing malyari king panaun ning Anak na ning Tau. Kanitang panaun nang Noe, ding tau mamangan la at miminum, kakasal la at miyasawa, angga king aldo a sinake ya i Noe king daung. Dinatang ing albug at mengamate la ngan. Mangari mu naman ketang panaun nang Lot, king ding tau mamangan la at miminum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapot king aldo a meko i Lot karin Sodoma, minuran api at asupri, at mengaduluk la ngan. Makanyan mu naman ing malyari king aldo a datang ya ing Anak ning Tau. King aldo ita, itang atyu king bubungan, e ya pamukuldas, ban kuanan na ing pibandian na kilub ning bale. Makanyan mu naman itang king marangle, e ya sukat muli. E yu kakalingwan itang milyari king asawa nang Lot. Ing ninumang magkapilit miligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninuman ing mibating king bie na, aligtas ne. Sasabian ku kekayu, king bengi ita, ating aduang lalaki king metung a pagkeran, ing metung mayakwa ya, at ing metung mitagan ya. Ating aduang babaing miyabeng gigiling, ing metung mayakwa ya, at ing metung mitagan ya. Ating aduang lalaki king marangle, ing metung mayakwa ya, at ing metung mitagan ya. Ngarang mekutang ding alagad, Ginu, nukarin mapalyari iti? Mekibat na, Nung nu ya karin ing bangke, karin la naman ding buitri. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Minsan pu, kalub ku pu king classroom, karening estudyante tamung seminarista. After opening prayer, ngaku karela, "Get one whole sheet of pad paper. We will have a surprise quiz." Mibubulungan la pu rening estudyante, at nganang tinalakad nining presidente ning klase da, "Among, e yu naman pu in-announce last week na mag-quiz ta ngeni?" Pekibatan ke, "Anya pin sinabi kung surprise quiz e. Nung in-announce ke, scheduled quiz ne, e ne surprise quiz." Buri nang sabian, dapat ngaku karela, balang lulub ku king klase ku, parati kayung makasadya. Parati kayung mamasa, parati kayung mag-review. Bang kanita, mamie ku man quiz, recitation, o seat work, balu yu ing ipakibat yu. Balu yu ing daptan yu. Bakit? Uling migsadya kayu. E ko mesorpresa uling pagsadian yu. Ing kekatang ebanghelyo ngeni, ngana ning Ginu, antimo yang panaun nang Noe, panaun nang Lot. Deng tau miasawa, deng tau mamangan, miminum, gagawan deng ordinaryung bie da. Pero itang kapanyausan karelang sadya da ing sarili dang bie, magbalik la lub king Apung Ginu, ban miligtas la, ay, e da pinansin, e da pigsadian. Nang gewa, nang milyari, o ita. Inyang limbug, mengamate la. Anyang ing api at ing supri minuran, mengasilab la. Bakit? Mesorpresa la. E da piadian. E da pinansin ing kapanyausan karela. Keni pung panaun na ning pandemya manibat last year, ninu pu kekatamu ing makasadya? Ala. E lalung deng mangayaman a bansa, e la naman mangasadya, mengabigla tangan. Lawen yu pu ing resulta. Dakal mengamate. Mekad kamag-anak tala pa, kakilala tala, kakaluguran tala pa deng meging biktima. Bakit? E ta pu piadian. Mesorpresa tangan. Makanyan ya pu ing e makasadya, kapahamakan ing dasnan na. Ing taung e makasadya, kapahamakan ing dasnan na. Nya pin ing kapanyausan na ning Ginu kekatamu, pagsadian, kaluguran kung kapatad. O ngeni pu, mibaba na kanu ing kasu. Diritak no kanu reng mag-positive. Buri nang sabian kanita, okay na ngan. Luwalwal tana, mamaglibut tana. Palwal tana reng anak tamu. Nung gawan ta pu yan, anti tamu mung alang abalu kareng mengalabasan a bulan. Dapat ta pa mu rin pagsadyan ing daratang pangaldo o bulan, uling e pa yari ing eganagana. King aldo iti, ngaku pin, pagmasusyan taya pu i San Josafat, metung a martir. Bisa yang pagsadyan ing bie yu, buri yang pagsadyan ing bie yu, mekad manikwa tamung puntu kareng martir ning Santa Iglesia. Deng pung martir, e na pu buring sabian, you die for the faith. Mete ka pauli ning kasalpantayanan mu king Ginu. Of course, deta pung mengamate talaga uli na ning kasalpantayanan ning Ginu, martir la. Pero ngening kasalukuyan, nanung sukat tang gawan? Not only to die for the faith, siguru palalaman taya pa dagdagan, but to live, live for the faith. Biayan ing kasalpantayanan. Patutuanan ing kekang paniwalan. Isabuhay ang iyong pinaniniwalaan. Halimbawa, ita mu king Santa Iglesia, e ta la buri reng korap, e ta la buring mapanako. E ta makiabe king korupsyon. E ta mag-participate king nanumang kapanakawan. E ta tatanggap nanumang suhul. Lalung-lalu na ngening panaun ning eleksyon. Dakal lumapit, dakal mamie. Nung tune kang martir, nanu man ing iduang da keka, e ka makiabe king kultura ning korupsyon. Pro-life tamu, itamung Katoliko, itamung Kristiyano, the dignity and sacredness of life. Nya pin, e ka dapat matula potang ating mamate. E ka dapat papalakpak potang sabian da, ay, mamamatay lahat ing mga kriminal, lalung-lalu na ing mga drug addict. Pro-life. Dapat tayang irespetu ing balang bie ning tau. Pro-family tamu, nga tamu. Ngeni, nang gagawan mu king pamilya mu? E ka gagawang kapanasakit ning asawa mu. E ka nanumang malulung king nanumang bisyu, nung nukarin imbis na ipakan mu kareng anak mu, uy, ta dadala mu king bisyu, lako mu yan. Uling ing atensyon mu para karing pamilya mu. Kapatad, o yan ing modern martyr. No need for us to die for the faith, but rather, let us live for the faith. Isabuhay ang pinaniniwalaan, biayan ing kekang kasalpantayanan. Karin tune pagsadyan ing panyatang ning Anak ning Tau. Amen. Kapatad, ing Dios balu ning sabla tang pamangailangan, at sasalubungan no ring tapat magdulap keya. Idala ta la ngeni ring kayadwanan ta keya at ing kayadwanan ding sablang kapatad tamu. Katang manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing manimuna king Santa Iglesia, e ra sana sasawan paganaka karing tau ing busal ning sablang makapagmulalang bage keti king yatu. Ing maulagang dili ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding bansa, king sagisag dang makatuklas karing bayung beluan, e ra sa dirinan sagabal ing pamanuklas king karela miglalang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding alang obra, mebalu, at alang tuknangan, e ra sa kakalingwan, king mas malagwa ring atagpuan ing tune rang panginuan, king panalangin, kesa karing dakal a mangabiasa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekatang ngan, ganakan ta sana king ing kayarian ning Dios, itinayu karing pusu ring tapat tatanggap keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ibpa, parati ke sanang makasadia para king panaun ning Anak ning Tau. E mu ke sa paburen binang magagayuma karing pibandian ning yatu ban kalingwan mi ya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, itugtug mu sana ing kanuanan mu karening ain, at pasiknangan mu kami king kasalpantayanan a pisyag nang San Josafat, king pamisalwak na king keyang daya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir, i San Josafat, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, at dinaun ing keyang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu reng maina, pasiknangan mu la king pamipatuturu keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Alang tuknang dang pamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dala mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, San Josafat, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, ngeni maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang Eukaristiang pisulu-sulu mi, katman na ke king Espiritu ning kekang tetagan at kapayapan. Ustan mung ing alimbawa nang San Josafat, agyagan na keng mibie-bie magobra para king dangalan at pamisanmetung ning kekang Iglesia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana ngan ngeni king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman.